Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa subhanallahi wallahu akbar. Wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nastaghfirullah lana wa liwalidayna wa li ashabil huquq alaina wa li jami'il muslimina amma ba'du ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimin amin. Wa ila alihi wa sahbihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Rahmatullahi ta'ala عليهم رضوانه لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. وإلى جميع الأنبياء والمرسلين وجميع الملائكة والملائكة المقربين عليهم الصلاة والسلام والأنبياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين والأئمة المجتهدين ومقلدين والمحدثين والمفسرين والمصنفين والقراء والمتهجدين خصوصا الإمام القطب أبا حسن علي الشاذلي وسلطان الأولياء شيخنا عبد القادر الجيلاني رحمة الله تعالى عليهم رضوان لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. وإلى آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا إلى الأعلى ومشايخنا وجميع أستاذنا ومعلمينا وإخواننا وقراباتنا وجيراننا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا وأصحابنا وأحبابنا ولمن هب إلينا ولمن أساءنا إلينا ولمن أساءنا إليه ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات رحمة الله تعالى عليهم ورضوانه لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. ونخص خصوصا almarhum Bapak Haji Sukirno bin Bapak Darso Sutarno, almarhumah Ibu Jawi bin Purwi Hidayati binti Bapak Sungkono, almarhum Bapak Darso Sutarno bin Hawa, almarhum Bapak Sungkono bin Hawa, almarhum Bapak Suwarno bin Rono Mito, almarhum Bapak Ibu Sudarmi binti Hawa, almarhumah Ibu Sartiem binti Karto Prawiro. Allahumma maghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fanhum ajalil jannata matwahum lana wa lahum al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimin amin. Nyari berkahnya dari para asatid, insyaallah yang baca surat Yasin Al-Ustadz Jalil Umar, yang tahlil Ustadz Ahmad Junaidi, yang doa yaitu Al-Ustadz Ahmad Wewen. Saya sebagai pembuka, taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر خشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء ولا كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد لا يهدهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون من شيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله أنت الموجود لا إله إلا الله أنت المعبود لا إله إلا الله أنت المقصود محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 وبحمده اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والحمد لله رب العالمين الفاتحة
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. Sambil istirahat sejenak, mohon izin waktunya 5 menit sebelum dilanjut kepada doa. Seperti kebiasaan almarhum kepada majelis lalu mengingatkan bagi banyak orang itu selalu WA itu beliau tausiah. Saya tidak bermaksud tausiah tapi ingin melanjutkan apa yang biasa ya sama almat. 5 menit saja Pak RW. Saya malu sebenarnya. Beliau ketika melihat dari mulai kita rame-rame menyelatkan jenazahnya di masjid, saya hitung-hitung lebih daripada 100 orang Pak yang ikut nyolatin beliau ini. Saya berpikir orang nyebut saya ustadz, ngajar di mana-mana, khutbah di mana-mana. Kadang-kadang suka merenung, apa nanti saya juga banyak seperti Pak Haji Sukirno orang yang nyolatin Pak. Saya sebenarnya menangis Pak, serius. Mungkin ustadz-ustadz yang lain, wallahu alam, mungkin juga sama. Tidak diminta sama beliau malam ke-1, malam ke-2, sekarang malam ke-3. Dan ini yang harus jadi renungan kita, betapa beliau seorang sosok abdi negara yang bersahaja, jujur, dan rendah hati. Saya kira kalau orangnya arogan, yang mungkin gak sebanyak yang kemarin kita saksikan. Karena beliau adalah low profile, orang yang bersahaja, jujur, dan bersahaja. Sehingga kita terpanggil oleh aura kebaikannya itu. Saya sedang di Pondok Aren, DWA oleh Pak AKBP Ngasri, apa? Kenal nggak Pak? Mandan Iwan. Pak AKBP Ngasri gitu ya. Asari, Ngasari, ngasih tahu. Saya alhamdulillah teman-teman nggak ada yang ngabarin. Tapi Pak AKBP ngoling ke saya sehingga menyegerakan pengajian di Pondok Aren dan kesini alhamdulillah meskipun nggak ikut mandikan tetapi masih sempat saya ikut bersama-sama menyolatkan beliau, bahkan mendoakan di dalam sama Kadis Propam Polda Metro Jaya di dalam sama Pak KBP Ibnu. Alhamdulillah. Jadi saya merenung Bapak betapa beliau sosok seorang haji, sosok seorang Kadis Propam Tangerang Selatan, ya istilahnya malaikatnya polisi ya, punten ya, kira-kira malaikatnya polisi beliau. Tapi alhamdulillah baik dari kalangan militer ya, dari sama-sama seangkatan beliau, atasannya apalagi bawahannya kita yang sipil pun juga rasa-rasanya kalah sama beliau. Mengapa? Tadi kuncinya adalah karena beliau adalah seorang yang jujur, kemudian yang bersahaja dan rendah hati. Ketika itu kita memiliki dan kita punyai apapun kuncinya, insya Allah kita akan diperlakukan oleh umat, diperlakukan oleh tetangga seperti itu kira-kira. Baik jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua yang ingin saya sampaikan, saya tidak ingin hingar-bingar membaca Yasin pada malam ke-1, malam ke-2, malam ke-3 sampai malam ke-7 atau malam ke-40. Nggak jadi masalah. Tetapi yang jadi masalah adalah ketika kita di sini rajin membaca Yasin bersama-sama, kemudian di rumah kita tidak membaca Yasin. Saya ingatkan kepada diri saya dan umumnya kepada jamaah,
Ketika di sini kita baca Yasin, maka di rumah pun juga harus kita baca Yasin tiap malam, tiap waktu kalau bisa. Karena sejatinya barang siapa yang membaca Yasin pada malam hari, maka esok paginya sudah diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bayangin Bapak. Kita sebenarnya kalau dibilang terlambat, tapi tidak jadi masalah, better late than never. Ketika orang sedang sakaratul maut, orang yang membaca Yasin meskipun satu orang, satu hurufnya orang yang membaca Yasin mendampingi orang yang sedang sakaratul maut itu, Allah turunkan 10 malaikat. Satu huruf bacaan Yasin yang dibaca di hadapan orang yang sedang sakaratul maut, Allah turun 10 malaikat. Fungsinya apa? Malaikat itu memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memintakan rahmat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Per satu hurufnya 10 malaikat. Ini yang ingin saya sampaikan, sharing kepada jamaah yang di luar semua. Ya. Kalau sedang di hadapan orang yang sedang sakaratul maut. Sementara huruf Yasin itu ada 3.000 Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada 3.000 huruf. Tinggal kaliin saja. 3.000 huruf kali, Masya Allah, tabarakallah, begitu murahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang-orang beriman dan mau punya ilmu. Tapi bagi orang yang beriman tapi dia nggak mau move on, nggak mau berilmu, dianggap biasa saja, dianggap sepele, nggak percaya. Makanya kalau nggak percaya, jenengan semua tanya ke almarhum Pak Sukino sekarang. Kalau nggak yakin. Nah sekarang kita hadir di sini berapa orang? Meskipun beliau sudah tidak sakaratul maut, sudah ada di alam barzah. Karena kita di sini jatuhnya adalah baca Yasin dalam keadaan punya wudhu, maka satu hurufnya diberikan 20 kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali banyak orang yang membaca yang hadir di sini. Allah tabarakallah. Itulah kemurahan Allah bagi orang yang jujur. Itulah kemurahan Allah bagi orang yang bersahaja. Itulah kemurahan Allah yang low profile tadi. Masya Allah, tabarakallah. Kan tidak sedikit yang seangkatan beliau, ada yang istilahnya yang kompol ya. Mungkin di atas beliau tuh kompol ya, punten ya, Pak Iwan ya. Ya mungkin kompol, ada yang melatih 2, ada yang melatih 3. Saya baru menyaksikan meskipun beliau misalnya sudah AKP, luar biasa yang hadir. Artinya bukan karena mentang-mentang beliau AKP, kita pun juga tidak AKP. Tapi kalau kebersahajaan kita, kalau ketawaduan kita, kalau kerendahan kita, kalau kita istilahnya menguang ke uang, nah ini masalahnya. Kalau kita mampu menguang ke uang, insya Allah kita diuang ke uang sama orang lain. Ya. Amin. Yang jadi masalah, kita pengennya diuang ke uang, tapi kita tidak pernah menguang ke uang. Ini yang jadi masalah berat. Kalau orang nggak negor, kita nggak pernah mau negor. Kalau orang nggak pernah nyalamin, kita nggak pernah mau nyalamin. Ini yang jadi masalah. Padahal kata Nabi, bagi orang-orang yang beriman dan punya hati nurani, sampaikan salam meskipun dia belum kenal dengan kita, kita belum kenal dengan dia. Kuncinya, saya mulai kenal dengan beliau itu masih di Ciputat. Beliau ini masih di Ciputat, masih di sininya Bengkok Kuning 2 kalau nggak salah, apa tuh namanya itu? Iya. Saya masih punya angkot waktu dulu itu. Iya. Pak Joko ada yang di Gang 14 tuh temennya itu. Pak Joko ada yang di Gang 14 itu. 14 Barat Pak Joko itu. Yang sering nolongin saya itu ketika mobil saya sering ditangkap sama Pak Nelson Tanjung. Oh iya, supir. Alhamdulillah sampai sekarang berlanjut dan beliau tidak pernah memilah-memilih. Ketika saya kerja sebagai pesupir, ya saya sebagai supir. Tapi ketika saya buka kitab, dia tahu bahwa saya ini adalah ustadz dan pesantrennya bukan sehari 2 hari kan. Minimal tanya sama teman-temannya 7 tahun 8 tahun kan, alhamdulillah. Kan waktu sebentar ya kan. Nggak percaya ya udah bapak bawa kitab gundul, beli yang baru, suruh dibaca sama saya. Bukan pamer, bukan tidak bermaksud. Ini banyak ustadz. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Yasin keutamaan untuk ahli kubur seperti tadi.
Dan kita nanti ketika pulang ke rumah, Bapak gemar baca Yasin. Barang siapa yang pagi hari baca Yasin, pada malam harinya sudah diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan giliran rame-rame begini kita rame-rame baca Yasin, yang untung sangat untung ya boleh, alhamdulillah. Kita nggak punya keuntungan. Nih, itu saja yang sebagai pengingat saya. Mudah-mudahan juga menjadi pengingat jamaah sekalian. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabarak an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahilladzi hamdan yu'afini. كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم السلطان اللهم إنا نسألك بمقاعد العز من عرشك وبمنتهى رحمة من كتابك وباسمك الأعلى ومجدك الأسنى ونور وجهك الأجل الأجلى وبفضلك العظيم وجودك العميم وبكلماتك التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر يا أكرم الأكرمين اللهم تقبل وأوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما حللنا وما سبحنا وما استكبرنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما تصدق به صاحب هذه الحاجة هادية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى حضرة حبيبنا وشفينا وقرة عيننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأزواجه وذريته والأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والخطباء والأبدال والعلماء العاملين المصنفين المخلصين وجميع المجاهدين في سبيل الله رب العالمين والملائكة المقربين خصوصا سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها خصوصا إلى روحي Bapak Haji Sukirno bin Darso Sutarno summa ila ruhi Hajah Wiwin Porwi Hidayanti binti Sungkono summa ila ruhi Bapak Dasor Sutarno bin Pulan summa ila ruhi Bapak Sungkono bin Pulan summa ila ruhi Bapak Suwarno bin Rono Sumitra summa ila ruhi Ibu Sudarmi binti Bulan summa ila ruhi Ibu Sartiem binti Karto Prawiro Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afu anhum wa wasi madohlahum manawir qabrahum birahmatika ya arhamar rahimin irfa' lahumud darajat wa du'if lahumul hasinat hasanat wa kafir anhumus sayyiat bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma la tajal bi majlisina hadatan ban ila qafarta wa la hamman ila farajta wa la hajatan ila qaridan ila qadaita bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ighfir lana dhunubana ya Allah Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li masyayikhina wa li muallimina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bil ijabati wal qabul al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Terima kasih. Terima kasih kepada para asatid, Bapak, saudaraku sekalian, dan ibu-ibu mengingatkan bahwa besok masih melanjut. Mudah-mudahan kita semuanya diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga bisa melanjutkan ziyadah doa kita di sini. Dari saya kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.